Song lamsa ko nrao no haino hai tisa ani kwtal update video wo. So nrao tini ni update hing khe sai man thang na tini bomo hai update wngnai. So tini hing khe chwng FM Bru, so nrao o video bai first class kwrwng nai tong ni. Bo khe aswk no wng sinai o update video. Hingkhe next video wo teibo nang bai kaham kaham update tui tongo. So nrok ani channel no tabuk kwtal subscribe khai di, hingkhe please nrok subscribe khai di, tei like tei nong dolong share khai thapok di.